Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia yang dilimpahkannya kepada kita. Salawat beriring salam semoga dan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita lanjutkan kajian kita tentang kitab Adab Al-Masyi ila Shalah, yang kita mengambil syarah kitab ini dari syarah Syekh Abdul Muhsin Abbad. Kita telah mempelajari tentang amalan-amalan sunat dan solat-solat sunat, di mana solat-solat sunat yang lebih ditekankan di antara yang telah kita pelajari adalah solat gerhana, baik gerhana matahari maupun gerhana bulan. Qauluhu wa waqtu salatil witri ba'da al-isya'i ila tulu'il fajr. Kemudian yang lebih ditekankan dari solat-solat sunat adalah solat witir. Solat witir. Wa waktu solatul witri, waktu dari solat witir itu ba'dal isya'i ila tulu'il fajri. Mulai dari setelah solat isya sampai terbit fajar. Wal afdal akhirul laili liman wathaqa biqiyamih. Yang lebih afdal itu dilakukan di akhir malam bagi siapa yang yakin untuk berdiri, yakni bangun dari tidurnya. Wa illa autara qabla an yarqud. Kalau tidak, dia melakukan witir sebelum dia tidur. Wa aqalluhu raka'atan, wa aqalluhu raka'atun. Yang paling kecil atau paling minim dari solat witir itu 1 rakaat. Wa aktsaruhu 11. Paling maksimal adalah 11 rakaat. Wal afdal an yusallim min kulli raka'atain. Yang lebih afdal itu dia melakukan salam dari setiap 2 rakaat. Tsumma yutiru bi raka'atin. Kemudian dia witir dengan 1 rakaat. Berarti kalau 11, 2, 2, 2, 2, 2, 1. Wa in fa'ala ghaira dzalika mimma sahha an Nabi sallallahu alaihi wasallam fa hasan. Jika dilakukan selain dari itu, selama itu adalah sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah baik. Wa adnal kamali 3. Yang paling kecil dari kesempurnaan adalah 3, yakni 3 rakaat. Wal afdal bisalamaini. Yang 3 rakaat itu lebih baik adalah 2 kali salam, 2 tambah 1. Wa yajuzu bisalamin wahidin. Boleh dikerjakan dengan 1 salam 3 rakaat tadi. Wa yajuzu kal maghrib, katanya di sini. Boleh seperti maghrib, tapi akan dijelaskan nanti. Kita masuk perkataan beberapa ulama tentang witir ini. Salat witir adalah salat yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam keadaan safar apalagi dalam keadaan witir, dalam keadaan muqim.
Tidak pernah ditinggalkan. Sampai safar pun yang sholat sunat rawatib yang lain beliau tinggalkan, adapun witir tetap beliau lakukan. Kita lihat perkataan Imam Ahmad tentang witir, bahwa orang yang meninggalkan witir di dalam kitab Fusul, al-idmanu ala tarki hadis sunan ratibah ghair jaiz. Meninggalkan, selalu meninggalkan atau terbiasa meninggalkan solat-solat sunat rawatib, ya, ketagihan meninggalkan, maka tidak boleh. Ihtajja biqauli Ahmad fil witir, dia mengambil argumentasi dari perkataan Imam Ahmad dalam witir, li'annahu yu'addu raghiban 'anis sunnah. Orang yang meninggalkan sholat sunat rawatib berapa rakaat? 12 rakaat. Sengaja atau bukan sengaja, dia doyan atau suka meninggalkan, tidak mau melakukan, maka ini tidak boleh dan malahan dihitung sebagai orang yang benci dengan sunnah. Imam Ahmad juga mengatakan, wa hadza yaqtadi annahu hakama bi fisqihi. Imam Ahmad dari perkataannya ini seakan-akan dia mengatakan bahwa dihitung orang yang meninggalkan witir dengan sengaja atau tidak suka dia melakukan, dihitung sebagai kefasikan. Wa naqala jama'atun man tarakal witra laisa adlan. Dari sekelompok ulama dia mengatakan siapa meninggalkan witir dia tidak dihitung sebagai orang yang adil atau orang yang soleh. Malahan Imam Nawawi di dalam Rawdatul Talibin dia mengatakan man i'tada tarkaha ay sunan rawatib, siapa yang membiasakan meninggalkan sunat-sunat rawatib, ruddat syahadatuhu, kesaksiannya tidak bisa diterima. Kenapa? Litahawunihi biddin, karena dia beranggap enteng terhadap agama. Wa isy'ari hada biqillati mubalatihi bil muhimmat. Ini mengisyaratkan bahwa dia tidak peduli terhadap hal-hal yang penting. Kalau yang ini aja dia lalaikan, maka yang lebih penting lagi pasti lebih dilalaikan. Wa haka Abul Faraj fi ghairil witri wa rak'atayil fajr wajhani annahu la turaddu syahadatu bi'tibari tarkiha. Ada lagi pendapat yang mengatakan bahwa tidak ditolak syahadatnya. Walhasil salat sunat witir merupakan salat sunat yang selalu dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga tidak layak untuk kita tinggalkan. Nabi mewasiatkan kepada Abu Hurairah untuk witir sebelum dia tidur. Waktu witir itu yabda min salatil isya. Setelah salat isya kita sudah boleh witir. Walau kanat mujmu'atun ilal maghrib, walaupun dia dijamak dengan solat maghrib. Berarti kalau seandainya seorang musafir dia jamak takdim isya'nya kepada maghrib, setelah dia solat isya dia sudah boleh mengerjakan witir. Wa yantahi bitulu'il fajri, berakhir solat witir tadi dengan terbitnya fajar.
Apa dalilnya? Li hadits Ibnu Umar, karena hadis Ibnu Umar bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum as-subha shalla rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad shalla." Salat malam itu 2 rakaat 2 rakaat. Jika dia salah seorang di antaramu khawatir datangnya subuh, maka dia salat 1 rakaat sebagai witir atau penutup dari apa yang telah dia kerjakan dari salat. Hadis ini dikeluarkan Bukhari dan Muslim. Adapun yang afdal adalah dilakukan di akhir malam bagi orang yang yakin dia akan lebih cepat bangun. Berdasarkan hadis Jabir bin Abdullah, qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ayyukum khafa alla yaquma min akhiril laili falyutir thumma liyarqud. Siapa di antara kamu khawatir dia tidak akan bangun malam, ya, tidak bangun dari akhir malamnya, maka hendaklah dia witir kemudian dia tidur. Ya, sebelum tidur berarti. Wa man wathaqa bi qiyamin min al-laili falyutir min akhirih. Siapa dia bertekad, percaya, yakin dia akan bangun pada malam hari, maka hendaklah dia witir di akhir malam itu. Fa inna qira'at akhir al-laili mahdhurah wa dhalika afdal. Rawahu Muslim. Karena bacaan di akhir malam itu disaksikan. Dan itu lebih afdal. Jadi kalau seandainya sholat subuh adalah azan subuh adalah jam 4:52, ya, kita bangun misalkan setelah jam 5 kurang 20 misalkan, ataupun jam 5 kurang 15, memungkinkan kita mengerjakan 1 rakaat, ya, dan kita sudah punya keinginan pada awalnya, maka lebih baik kita undurkan sholat witir kita di akhir malam. Tapi kalau seandainya waduh capek sekali, saya tidak ada tekad kita untuk bangun, ya, nah kita witir sebelum tidur. Kemudian poin yang ketiga yang bisa kita sebut di sini adalah jumlah rakaat. Jumlah rakaat witir yang terkecil adalah 1 rakaat. Apa dalilnya? Dalilnya adalah hadis Abi Ayyub. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-witru haqqun. Witir itu adalah hak, benar adanya, suatu kebenaran. Faman syaa falyutir bi khams. Siapa yang berkeinginan, silakan dia berwitir 5 rakaat. Wa man syaa'a falyutir bi thalath. Siapa yang ingin, silakan dia berwitir 3 rakaat. Wa man syaa'a falyutir bi wahidah. Siapa yang berkeinginan, hendaklah dia witir dengan 1 rakaat. Jadi punya opsi, terserah kita. Mau 5, mau 3, mau 1, boleh. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Hakim di Mustadrak dan disahihkan oleh Imam Hakim dan disetujui oleh Imam Zahabi. Walima fi Sahih Bukhari, dan disebabkan dalam hadis Sahih Bukhari an Ibni Abi Mulaikah qala autara Muawiyah ba'da al-isya'i bi rak'atin wa 'indahu maula li Ibn Abbas fa ata Ibnu Abbas fa qala da'hu fa innahu qad sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi lafdhin qala innahu faqih. Bahwasanya Muawiyah, sahabat Nabi, Muawiyah witir 1 rakaat setelah sholat Isya. Di samping beliau ada bekas budaknya Ibnu Abbas. Lalu setelah itu datang Ibnu Abbas.
Lalu Ibnu Abbas mengatakan, biarkan dia. Witir 1 rakaat, biarkan dia. Fa innahu, sesungguhnya dia telah berteman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam lafaz yang lain, fa innahu faqih. Dia adalah orang yang faqih, yang paham dengan agama. Maka kita boleh witir 1 rakaat walaupun tidak didahului oleh 2 rakaat. Sebab ada pendapat yang mengatakan bahwa mesti ada didahului 2 rakaat dulu baru 1 rakaat. Tidak. Tanpa diawali dengan 2 rakaat pun boleh. Contoh, ketika kita setelah sholat isya, kita sholat sunat 2 rakaat, sholat sunat rawatib muakkadah, ba'diyah, lalu kita witir 1 rakaat, sudah cukup. Ya. Yang keempat, wa aktsaruhu 11 raka'atan. Maksimalnya adalah 11 rakaat. Apa argumennya? Di hadis Aisyah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 rakaat. Nabi tidak pernah menambah di Ramadan, tidak juga di luarnya melebihi dari 11 rakaat. Hadis dikeluarkan Bukhari dan Muslim. Bagaimana cara pelaksanaannya? Dan ini juga termasuk sholat tarawih. Yang lebih afdal itu dikerjakan, al-afdal an yusallim min kulli raka'ataini thumma yutir bi raka'ah. Yang paling afdal itu dia kerjakan 2 rakaat. Ya, setiap 2 rakaat dia salam. Kemudian dia witir 1 rakaat. Berarti 2 menjadi 10 ditambah 1. Apa argumennya? Karena hal itu telah dapat ditetapkan dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan itu juga sabda beliau, perbuatan beliau juga, kemudian perkataan beliau juga. Apa kataan beliau? Salatul laili matna matna. Salat malam itu 2 rakaat. Wa amma fi'luhu, adapun perbuatannya, faqad dalla alaihi hadis Ibnu Abbas, telah ditunjukkan oleh hadis Ibnu Abbas. Di dalam kisah Ibnu Abbas menginap di rumah bibinya Maimunah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dikeluarkan Bukhari dan Muslim. Boleh juga dia berwitir 9 rakaat. La yusallimu illa fi akhiriha. Dia tidak salam kecuali pada rakaat terakhir. Rakaat ke berapa? Rakaat ke-9. Fa yusalli 8 la yajlisu fiha illa ba'da 8. Wa yadhkurullah wa yahmaduhu wa yad'uhu thumma yanhad wa ya'ti bit-9 thumma yaq'ud fa yadhkurullah wa yahmaduhu wa yad'uhu thumma yusallim. Yang 9 ini caranya bagaimana? 8 rakaat dikerjakan terus sampai 8 rakaat. Ketika 8 rakaat, pada rakaat ke-8 dia duduk. Ya. Dia berdoa, berzikir, memuji Allah, berdoa, kemudian dia berdiri ke rakaat ke-9. Kemudian dia duduk, ya, dia memuji Allah, berdoa, kemudian dia salam. Atau dia boleh juga witir dengan 7 rakaat. Ya. Yaf'alu fiha kama fa'ala fi 9. Ayati bima muttasil la yajlis illa fi akhiriha. Dia kerjakan seperti 9, dia duduk terus, pada rakaat ke-7 baru dia duduk, ya, berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu taala anha. Jawaban terhadap orang yang bertanya kepadanya tentang witir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tahurahu. Fab'atha Allahu ma syaa'a an yab'athahu min al-laili. Fayatasawwak wa yatawadda wa yusalli 9 raka'atin la yajlis fiha illa fi ath-thaminah. Wa yadhkuru Allah hamaduhu wa yad'uhu, thumma yanhad wa la yusallim. ثم يقوم فيصلي 9 فيقعد فيذكر الله ويحمده ويدعوه ثم يسلم تسليما يسمعنا ثم يصلي ركعتين بعدما
ba'da ma yusallim wa huwa qa'id. Fatilka 11 raka'ah ya bunayya. Ada orang yang bertanya kepada Aisyah radhiyallahu taala anha tentang witirnya Rasulullah. Aisyah mengatakan kami mempersiapkan siwak dan alat bersucinya Nabi, yakni air wudunya. Sebelum tidur dipersiapkan. Lalu Allah membangunkannya ya pada malam hari. Beliau ketika dia bangun, yang pertama beliau lakukan adalah idza qama minan naumi yasusu fahu bisiwak. Beliau menggosok giginya. Kemudian beliau berwudu, kemudian dia salat 9 rakaat. Beliau tidak duduk kecuali pada yang ke-8. Beliau berzikir kepada Allah, memujinya, berdoa, kemudian dia bangkit. Ya, bangkit. Yang ke-8 itu dia tidak salam. Kemudian dia berdiri, kemudian salat ke-9. Setelah itu dia duduk, berzikir, memuji Allah, berdoa, kemudian dia salam dengan salam yang kami mendengarnya. Atau yusmi'una, yang bisa memperdengarkan kepada kami. Kemudian dia sholat 2 rakaat. Ya. Setelah dia salam tadi, wahwa qa'id, dalam kondisi beliau duduk. Dan itu jumlahnya 11 rakaat. Ya. Falamma asanna Nabiullah sallallahu alaihi wasallam wa akhadhu al-laham awtara bis-sab'in wa sana'a fi rak'atayn mithla sani'ihi al-awwal fatilka 9 ya bunay. Setelah beliau berumur dan sudah mulai gemuk, Nabi witir atau salat malamnya 7, kemudian beliau lakukan 2 rakaat seperti yang dilakukan sebelumnya, sehingga dia menjadi 9. Hadis ini keluarkan oleh Imam Muslim. Jadi beliau pernah witirnya 9, pernah witirnya 7. Au yutir bi 5. Atau beliau witir dengan 5 rakaat. Beliau tidak duduk kecuali la yajlisu illa fi akhiriha, kecuali hanya duduk di akhir saja. Ya, madmunatun ila raka'ati qablaha aw munfaridah li hadits Aisyah qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-laili 13 rak'ah yutir min dhalika bi 5 la yajlis fi syai'in illa fi akhirih. Nabi salat malam 13 rakaat. Ya. Beliau witir dengan 13 tadi, witir dengan 5 rakaat. Dan beliau tidak duduk kecuali pada akhirnya. Ya, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi beliau 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat sampai 8. Kemudian beliau tambah 5, beliau tidak duduk kecuali pada akhirnya. Au yutir bi 3, atau dia witir dengan 3 rakaat. Bagaimana cara 3 rakaat? Sebagaimana hadis Abi Ayyub, yakni dia boleh salam 2 kali salam, ya, dan boleh juga dia salam 1 salam. Taib. Beliau salam dengan 3 rakaat untuk witir 1 kali salam. Berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu taala anha, qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yusallim fi raka'atil witr. Wa fi lafdhin kana yutir bi 3 la yaq'udu illa fi akhirihinna. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam witir 3 rakaat, beliau tidak duduk kecuali di akhirnya. Ya. Maka witir 3 rakaat boleh dikerjakan dengan 3 langsung, boleh dengan 2 1. Mana yang lebih banyak? Yang lebih banyak itu beliau lakukan 2 1. Ya, 2 1. Kalau kita mengerjakan 3 langsung pun boleh. Lalu di dalam perkataan Syekh tadi dikatakan bahwa antakuna kal maghrib, 3 rakaat itu seperti maghrib. Namun yang benarnya datang larangan dari Nabi. Lakin al-ityanu biha kal maghrib ja'an nahyu anhu. Mendatangi atau mengerjakan solat witir dengan bentuk maghrib, yakni 2 rakaat. Kemudian pada rakaat kedua dia duduk, dia tidak salam, langsung berdiri.
Ya, setelah itu kemudian dia salam pada rakaat ketiga seperti maghrib, datang larangan berdasarkan kepada hadis ya yang dikeluarkan oleh Daruqutni, perawinya seluruhnya adalah thiqah. Nabi SAW bersabda, la tutiru bi thalathin autaru bi khamsin aw sab'in wala tushbihu bi salatil maghrib. Janganlah witir 3 rakaat, witirlah 5 atau 7, jangan menyerupai solat maghrib. Maka 2 alternatif kita mengerjakan witir tadi adalah 2-1 atau 3 langsung dengan tasyahudnya pada yang terakhir. Baik. Kita lanjutkan. Wa qawluhu was sunan ar-ratibah 10. Sunat rawatib ada 10. Wa fa'ala fil baiti afdal. Mengerjakannya di rumah lebih afdal. Wa hiya raka'atani qabla adh-dhuhr wa raka'atani ba'daha wa raka'atani ba'da al-maghrib wa raka'atani ba'da al-isha wa raka'atal fajri. ويخفف ركعة الفجر ويقرأ فيهما بسورة الإخلاص أو يقرأ في الأولى بقول تعالى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا الآية التي في البقرة وفي الثانية قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ولو فعلها راكبا. Sebutkan di sini bahwa sholat sunat rawatib itu 10. Yang lebih afdal dikerjakan di rumah. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, 2 rakaat fajar. Beliau ringankan 2 rakaat ini. Beliau membaca surat Qul ya ayyuhal kafirun dengan Qul huwallahu ahad. Ya. Atau beliau juga membaca pada rakaat pertama qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina dan seterusnya. Pada rakaat kedua qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Boleh juga dikerjakan sementara dia di atas kendaraan. Baik. Hadis sunan rawatibah al-10. Salat sunat rawatib yang 10 ini datang dalam hadis Abdullah bin Umar. Beliau mengatakan, aku menghafal dari Nabi 10 rakaat. Raka'ataini qabla adh-dhuhr, 2 rakaat sebelum zuhur. Raka'ataini ba'daha, 2 rakaat setelahnya. Raka'ataini ba'dal maghrib. Fi baitihi. 2 rakaat setelah maghrib di rumahnya, kata Ibnu Umar. Wa raka'ataini ba'dal isya fi baitihi. 2 rakaat setelah isya di rumahnya. Wa raka'ataini qabla salati subhi, 2 rakaat sebelum salat subuh. Wa kanat sa'atun la yudkhalu 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Itu adalah waktu yang sebelum subuh itu adalah waktu di mana Nabi tidak boleh didatangi. Hadis ini dikeluarkan Bukhari dan Imam Muslim. Kemudian juga telah kita pelajari sebelumnya dari hadis Ummi Habibah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan 12 rakaat. Di mana ada tambahan 2 rakaat sebelum zuhur. Berarti 4 rakaat. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Keutamanya apa? Dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 12 rakaat tadi sebuah rumah di surga dengan catatan dia rutin. Ya, setiap hari. Taib. Kemudian ada rawatib fil baiti afdal min adaiha fil masjid. Mengerjakan salat sunat rawatib di rumah lebih afdal daripada mengerjakannya di masjid. Li hadithi Zaid bin Thabit, berdasarkan hadis Zaid bin Thabit, di dalam dia katakan, "Fasallu ayyuhan nas fi buyutikum." Salatlah kalian wahai manusia di rumah kalian. Salat apa ini? Salat sunat, bukan salat wajib. Salat wajib ada di masjid.
Fa inna afdhalas salati salatul mar'i fi baiti illa al-maktubah. Karena salat yang afdal adalah salat seseorang di rumahnya kecuali salat fardu. Ya. Rawahul Bukhari dan Muslim. Wa yadullu li takhfifi raka'atil fajri. Dalil yang menunjukkan tentang diringankan bacaan di dalam salat 2 rakaat sebelum subuh adalah hadis Aisyah. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu raka'atain allatain qabla salati subhi hatta inni la aqulu hal qara bi ummil kitab. Rawahul Bukhari dan Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam meringankan 2 rakaat sebelum salat subuh sehingga aku mengira apakah dia membaca Al-Fatihah atau tidak. Ya. Hadis ini dikeluarkan Bukhari dan Muslim. Wa yadullu li qira'ati suratil Ikhlas fihima hadits Abi Hurairah rawahu Muslim. Bacaan tentang membaca dua surat Ikhlas namanya. Qul huwallahu ahad dengan qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah. Qul huwallahu ahad mengikhlaskan keyakinan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Taib. Itu adalah hadis dikeluarkan Imam Muslim. Adapun bacaan surah Baqarah dan Ali Imran, ayat di Baqarah dan Ali Imran tadi itu berdasarkan kepada hadis dari Ibnu Abbas yang dikeluarkan Imam Muslim. Kemudian wa yajuzu an yusalli nawafil kullaha fi safar wa huwa rakib. Boleh dia kerjakan salat-salat sunat di dalam safar sementara dia di atas kendaraan. Ya, seperti misalkan di atas bis dia boleh mengerjakan salat-salat sunat di atas kendaraan. Berdasarkan hadis Jabir, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilati haitsu tawajjahat. Nabi mengerjakan salat di atas kendaraannya sesuai dengan arah dari kendaraannya. Fa idza arada al-fariidhah, apabila dia ingin mengerjakan salat fardu, nazala fastaqbala al-qiblah. Dia turun, dia menghadap ke kiblat. Jadi kalau salat fardu, dia harus turun ke tanah. Tidak boleh di atas kendaraan. Hadis ini keluarkan Imam Bukhari dan Imam Muslim di dalam sahihnya. Juga dari riwayat Ibnu Umar dengan senada dengan itu. Wa idza arada al-musafir nafila 'ala ad-dabah istaqbala al-qiblah inda dukhuli fiha thumma tawajjaha ila ayyi jihatin yurid. Jika seorang ingin mengerjakan salat sunat di atas kendaraannya, pada awal takbir dia menghadap kiblat, kemudian dia ikuti arahan dari kendaraannya. Boleh ini dan boleh juga dia tidak mengarahkan hadap kiblat pada awal salat dimulai. Jadi kita lihat bahwasanya Nabi SAW apabila dia ingin safar dan ingin dia salat sunat di atas kendaraannya, dia menghadap kiblat dengan ontanya. Setelah itu dia lanjutkan ontanya melaksanakan perjalanan. Ya, jadi ini diantara yang bisa kita laksanakan, dan ini adalah ibadah-ibadah sunat. Witir lebih afdal. Kemudian diantara setelah witir itu adalah sholat sunat fajar. Sholat sunat fajar itu apa? Sholat sunat rawatib qabaliyah. Sholat sunat subuh. Juga Nabi SAW tidak pernah meninggalkannya baik dalam musafir apalagi dalam keadaan muqim. Adapun sholat sunat rawatib muakkadah yang mengikuti sholat 5 waktu selain dari sholat subuh, jika safar beliau tidak kerjakan. Jika dia safar beliau tidak kerjakan. Ya, karena tidak pernah Nabi SAW mengerjakan sholat sunat rawatib dalam kondisi dia bersafar, kecuali sholat subuh, kecuali sebelum subuh, dan kecuali tadi kalau yang lain adalah witir. Wallahu ta'ala alam. Silakan kalau seandainya ada yang perlu ditanyakan. Ya Pak. Semua solat yang Bapak kerjakan pada malam hari itu namanya solat malam. Qiyamul lail. Salatul lail. Ya. Solat lail itu itulah namanya solat tahajud. Pada Ramadan dia diawalkan. Ya. Di luar Ramadan dia diakhirkan. Solat Nabi SAW witir dia kadang-kadang di awal malam, kadang-kadang pertengahan malam, kadang-kadang di akhir malam.
Ya. Tahajud itu orang yang biasanya sholatnya dikerjakan sepertiga malam terakhir, maka dia diawali dengan tidur. Ya, kalau sholat malam atau sholat tahajud yang kita kerjakan tidak mesti diawali dengan tidur. Ya, misalkan dia beronda misalkan, lalu dia ingin tahajud, udah tahajud, saya mau tahajud, tidur dulu lah sebentar, kemudian tahajud, tidak disyaratkan itu. Ya, jadi menghadirkannya ya sholat malam, sholat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya qiraah di sini adalah sholat. Ya. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Qiraat al-fajr adalah maksudnya adalah sholat fajar, yakni sholat subuh dalam Al-Quran, dalam surah Al-Isra. Tapi apakah ada dalilnya sholat tarawih 4 satu salam? Di sini dikatakan oleh Syekh Ibnu Utsaimin, beliau memandang bahwa salat tarawih yang dilaksanakan 4 rakaat 1 salam itu adalah kekeliruan di dalam pemahaman. Ya. Karena salat yang dikerjakan oleh Nabi satu sama lainnya saling menafsirkan gitu. Di mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan ketika ditanya tentang sholat malam, beliau mengatakan sholatul laili matna matna. Sholat malam itu 2 rakaat. Maka yang dikerjakan oleh orang dengan 4 rakaat sekaligus dipahami dari hadis Aisyah yang mengatakan dia sholat 4, kemudian 4, kemudian 3. Dipahami dia adalah 4 rakaat sekaligus. Tapi jika ditafsirkan itu dengan hadis-hadis yang lain, hadis menafsirkan satu sama lainnya, maka dipahami bahwa 4 itu adalah 2 rakaat, kemudian 2 rakaat, kemudian dia istirahat. Ya, tarawih itu sendiri adalah nama bagi duduk istirahat setelah 4 rakaat 2 kali salam. Itu namanya tarawih. Wallahu a'lam. Jadi sunnahnya yang lebih afdal, walaupun ini adalah khilaf, karena bisa dipahami seperti itu, akan tapi yang afdal, yang banyak dalilnya adalah solat tarawih itu adalah 2 rakaat. Wallahu a'lam. Ustaz, apakah boleh solat witir setelah solat rawatib ba'da isya secara beriringan? Boleh, tadi kita sebutkan. Ya. Apakah yang dimaksud dengan membaca pujian dan selawat pada rakaat ke-8 ini sama dengan bacaan tasyahud? Wallahu alam, sepertinya sama. Karena di tasyahud itu ada puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah ada kunut dalam salat witir? Ada. Kunut yang dikatakan dalam Sunan At-Tirmidzi, Nabi SAW mengajarkan kepada cucunya Hasan untuk dibaca di waktu kunut witirnya, Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait, dan seterusnya. Ya, itu yang ada witir di dalam kunut di dalam witir. Bagaimana kita kerjakan? Ya, sekali-sekali kita kerjakan, ya, tapi tidak rutin. Wallahu a'lam. Malam, ya. Tidak. La witrana fil lailah. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Jadi kita bangun, setelah bangun, ya, boleh kita sholat malam lagi, akan tetapi tidak witir lagi. Ya, wallahu taala alam. Cukup sampai di sini karena sudah masuk waktu. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.